Annele. Nad ei, küll praegu ei liigu, aga sa näed, mis nad on, on ju. Näe, vaata. Igal juhul, ma olen siin kõrgast täielikult. Väljas on, vist oli 96 Fahrenheit. Tuul on siin nii kuum. Ja selle taga on mul kõrb. Me oleme, ma ei tea, kas juba oleme Nevadas, aga varsti jõuame igal juhul. Läheme praegu Las Vegasesse. No siin muud eriti näha ei ole. Äge on ju. Seal on Pensu ja ja seal on meie auto. Eega ma lähen siis nii praegu tagasi. Sest et me edasi sõitma. Aga järgmise korra nii.